Коронавирус сарӑласран йышӑннӑ йӗркене районсемпе хуласенче мӗнле пӑхӑннине ятарлӑ ушкӑнсем малалла тӗрӗслеҫҫӗ. Рейдсем вӑхӑтӗнче пассажир транспортне, лавккасене, аптекӑсене, пасарсемпе парикмахерскисене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслев Ҫӗнӗ Шупашкарта иртрӗ. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Республикӑра ҫирӗп йӗрке йышӑннӑ хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкарта 37 ушкӑн йӗркеленӗ. Хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем, полицисем, тухтӑрсемпе санитари врачӗсем тӑтӑшах тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Коронавируспа чирленине пула килте ларакан ҫынсем йӗркене мӗнле пӑхӑннине, обществӑлла вырӑнсене тимлеҫҫӗ. Вӑл шутра пасарта та пулаҫҫӗ. Ҫынсем питӗ ӑнланаҫҫӗ, маскисене тӑхнаҫҫӗ. Ҫав вот пур-ҫке обрабатывать тумалли, унпа та обрабатывать тӑваҫҫӗ. Ку хутӗнче тӗрӗслев ушкӑнӗ ҫавӑн пекех Винокуров тата строительсен урамӗсенчи суту-илӳпе апатлану вырӑнӗсене ҫитрӗ. Специалистсем ӗҫлекенсен ӳт температурин кӑтартӑвӗсен журналӗпе паллашрӗҫ. Дезинфекцие хӑш тапхӑрта пурнӑҫланине, мӗнле шӗвекпе усӑ курнине ыйтса пӗлчӗҫ. Сутуҫӑсене тавар туянакансене маскӑсӑр йышӑнмалла маррине тепӗр хут асӑрхаттарчӗҫ. Пекарньӑра та суту-илӳ кӑна тӑваҫҫӗ. Шалта апатланассине кунта вӑхӑтлӑх чарнӑ. Гипермаркетсене халӑх уйрӑмах йышлӑ ҫӳрет. Ҫапах та кунта та гигиенӑна ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Покупательсене маска тӑхӑнма сӗнетпӗр. Дезинфекци кашни икӗ сехетӗнех постоянно уборщица сӑтӑрсах ҫӳрет. Тӳлевсӗр маскӑсем алӑк патӗнче кӗнӗ ҫӗрте пур. Дезинфекци тумалли жидкость те унтах тӑрать, дезинфекци тӑратпӑр, да. Ҫирӗп йӗрке тавар туянакансене кӑна мар, сутуҫӑсене те пырса тивет. Одноразовый маска тӑхӑннӑ чухне кашни икӗ сехет улмаштаратпӑр, многоразовый маскӑсем кашни тӑватӑ сехет улмаштаратпӑр. Маскӑсем ҫителӗклӗ. Кӗнӗ ҫӗрте градусниксем тӑраҫҫӗ, журнал температурного режима пур. Градусникпа мерить тӑваҫҫӗ. Если температура выдержит то киле яраҫ ӗҫлекенсем. Тӗрӗслекенсем паянхи кунччен 221 административлӑ протокол ҫырнӑ. Вӗсенчен пилӗккӗшӗ 18 ҫул тултарман ачасем тӗлӗшпе. Ҫакнашкал яваплӑх обществӑлла вырӑнта маска тӑхӑнманнисем, килте лармалли йӗркене пӑсакансем тӗлӗшпе йышӑнма тивет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ольга Чепрасова каланӑ тӑрӑх, йывӑрлӑхсенчен пӗри вӑл икӗ хулана ҫыхӑнтаракан автобуссенче пассажир йышлӑ пулни. Транспортра социаллӑ дистанцие пӑхӑнас тӗллевпе муниципалитетсем хушшинчи рейссен шутне ӳстермелле. Вырӑнти влаҫсем ҫак сӗнӳпе республикӑри Транспорт министерствине тухнӑ. Вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарнӑ май ку ыйту уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Тӗрӗслев пӗтӗмӗшле лӑпкӑ иртрӗ. Специалистсем пысӑк ҫитменлӗхсем асӑрхамарӗҫ. Ҫакӑ ҫынсем яваплӑха туйнине ҫирӗплетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.